Naende Omonene otorendire korwa agwo engaki yaetire buna twaikire iga. Tumefika hapa kwa sababu nimerudi nyumbani, na vile nyinyi mumekuwa mkisema kila wakati nikuje hapa nyumbani eleze vile tutaongea na wengine kuhusu mambo ya nchi yetu huku mbele. Sasa nilikuja hapa kuwauliza abanto baminto ribaga, mwanchire ng'a nchake gokwana nabanto bande igoro ya gose? Mwanchire ng'a tobwaterane nabanto bande bonsi tokwane amang'ana a bosio? Abarai baito bonsi ba Gusii noo bare igaa naintwe, Omogabana oito Nyamira Nyaribo naro aria, nkomoa ribaga bakwanie edaika eyemo, manye korangeria omoseneta nainto oito o Nyamira naro agokong'a omogeni. Mware gwancha omoseneta na gabana babakwanie? Aya seneta bakwanie, gabana amanye kobakwania tomanye kogenda.